Governu kontinua husu ba Parlamentu Nasionál atu reajenda hodi diskute asuntu edifísiu foun ba órgaun lejizlativu nian. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa rekoñese, espasu Parlamentu Nasionál daudaun ne'e la sufisiente ona ba deputadu no funsionáriu sira hodi hala'o servisu. Enkuantu atividade no funsionamentu servisu iha Parlamentu Nasionál presiza iha espasu ne'ebé adekuadu hodi rai dokumentu importante sira ne'ebé kompeténsia ba Parlamentu nian. Espasu Parlamentu Nasionál ninia edifísiu ne'e atuál ne'e la sufisiente ona ba sira-nia atividade normál, funsionamentu normál Parlamentu nian, servisu sira komisaun espesializada, servisu sira bankada nian, servisu tékniku parlamentár nian, inklui atuál plenáriu mós, konsiderasi deputadu sira tuur, ho dokumentu mahar. Sira la iha espasu atu tau dokumentu sira ne'ebé importante ba sira-nia servisu, ba sira-nia empeñu, importante ba sira-nia deliberasaun, sira-nia kompeténsia Parlamentu. Tanba ne'e governante ne'e husu ba lejizlatura daneen ne'e tenke tau ajenda fali, koordena ho ministériu relevante ba futuru instalasaun edifísiu foun ba Parlamentu Nasionál. Entaun, ita espera katak ho sira, ita espera katak sira bele kontinuasaun ajenda ne'e para governu, bele posibilidade sira transitoriamente ba ne'e, governu koordena ho Parlamentu, tanba oferese edifísiu atuál, Ministériu Finansas bele sei ba Parlamentu Nasionál, bele hodi halo atividade sira-ne'e, halo reabilitasaun, preenxe espasu ne'e ba atividade parlamentár nian, kuandu sira oke edifísiu. Antes ne'e, iha lejizlatura anteriór, governu indika ona rai balun, hanesan rai iha Tasi Tolu, área Kaikoli, Palásiu Prezidensiál nia kotuk no Hera. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.